Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ August pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 11. Maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve 9/11 tehꞈ k'oˆ ve World Trade Center k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York venˇ k'aw ji lo cawˬ ve yaˇ cehˬ k'a, yehˬ k'a ma lonˉ, yehˬ lonˉ htaꞈ chaw haiˬ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ te leh htiˍ leh paˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ maˇ suh leh teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn maˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn hk'e te taw maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a shaꞈ g'a ponˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw leh, oˇ ve teˇ nyi yawˇ ve yaˇ paˍ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo liꞈ taˍ henˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ ca shiˍ k'oˍ chehˇ leh, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ ve chi pa taw g'a ponˬ e ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇ shawˉ nawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ tu ve naˍ riˍ awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ha laˇ ve pa taw zuhꞈ loˆ e leh a ciˉ lehˬ pa taw g'a ponˬ e ve k'oˆ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw lo kaˇ htiˍ daꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ lo awˬ yanˇ a ciˉ mvuh e leh hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, hk'e awˬ nu teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh yawˇ bus ciˇ ve maˇ mi laˇ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh k'awꞈ law chehˇ ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'o awˬ nu teˇ g'aˇ k'o yawˇ tawˆ la yuˬ te leh kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ te hkaoˍmonˇ caˇ ve chaw, hkaoˍmonˇ chi sheˆ e leh yawˇ ve aˉ poꞈ k'awꞈ ngawˉ e pa taw yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh veuꞈ k'aˇ k'awꞈ peˍ chehˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ lehˬ leh g'a ponˬ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh tawˆ la te ve kaˇ caꞈ nawˬ ve kaˇ caꞈ maˇ toꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ miˇ ma yaˇ paw haˍ ve pa taw g'a nyi chehˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve, teˇ g'aˇ k'o kaˇ ngaˬ maˇ g'a ve pa taw hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve, teˇ g'aˇ k'o hkuˇ nu awˬ suhˉ suhˉ vuiˬ tcuhˉ e laˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve hkui sheh k'awꞈ k'ai laˇ ve pa taw naˆ tsuhˇ shehˍ hk'aw lo loꞈ e leh nehˉ tuˬ ca k'awꞈ vuiˬ chehˇ leh g'a ponˬ e ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yehˬ lonˉ htaꞈ caꞈ poˍ te leh htiˍ keu leh te paˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a ponˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ chaw yehˬ lonˉ hk'aw maˇ chehˇ a ve, maˇ chehˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ lawn chi yehˬ lonˉ hk'aw lo laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpaꞈ pa taw haˆ maˇ gaˬ la leh awˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ ve pa taw leh g'a ponˬ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca htaw ca k'aˉ laˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ ve htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, dawˇ law taˍ leh k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ nawˉ lehˬ tcuh laˇ ve, hteu tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, teˇ naꞈ kaꞈ hpehꞈ teh ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. G'a hpehꞈ tuˬ ve pa taw teˇ naꞈ kaꞈ hpehꞈ k'o teˇ naꞈ ponˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ law a ve hpehꞈ la ve oˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ huˉ yeˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ piˇ lawˬ ve lawˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, maˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te yaꞈ te hpiˆ pa taw teˇ ceuˬ ceuˬ jawꞈ maˍ laˇ ve, naˬ tcuh laˇ ve laˇ, sho tcuh laˇ ve laˇ, hk'awꞈ nawˉ leh tcuh laˇ ve laˇ, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw maˇ ha lehˬ ceˇ. Dawˇ haˍ tuˬ tiˉ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve chaw, tawˍ laˇ tcuhˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yaˇ ve yoˬ hpehꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te k'o, ngaˬ hui te yaꞈ te hpiˆ k'o maˍ piˇ leh jawꞈ piˇ ve, jawꞈ piˇ ve oˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, yawˇ htaꞈ naˬ tcuh gaˇ leh maˇ heˆ le, yawˇ htaꞈ daꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ tawˍ laˇ tcuhˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ sho tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ shehˆ taw henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ chi daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ a taˍ, ngaˬ hui maˇ te yuˬ a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ce k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ paˍ haˉ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh, naˍ bawˍ hk'aw keu piˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ dawˇ kaˍ paˍ te hawˉ caˇ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ g'a te ve k'oˆ ve chi ve, a g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon teˇ k'o hkanˍ yaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ leh, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve g'a ponˬ tuˬ tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, shu mvuhˇ shu miˬ hk'aw awˉ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ le, jawˇmawˇ lonˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ maˇ paˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve pa taw, g'a hpaw toˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpaw toˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpaw toˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la lo le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ geh teˇ geh maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ awˇ ha g'aˇ k'awꞈ ca g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'oˆ ve, shu yaw ve, shu beu ve, shu hk'aiˉ ve, shu maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma hk'aw hk'aˇ ve taˇ cawˬ piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve law tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve pa taw, chi teˇ hkui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ shiˍ a ve pa taw, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw g'a k'oˆ ve k'o awˬ hk'a leh, Moˉseˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la leh, Miˇdiˍanˍ hehˉ puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ tcuh ve, awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ yawˬ ehˉ g'a hawˉ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ ceh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo te leh Hkaˍnanˍ lo shiˍ tawˆ e tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ nyi ma hk'aˬ hk'e g'a taˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a gu cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ ve awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh hpaw toˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˬ ehˉ hawˉ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ ce piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ yaˇ hk'e le ve kaꞈ nawˬ g'a te chehˇ puiˉ ve hk'a shuˍ, hpaw toˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le kaꞈ nawˬ g'a te chehˇ puiˉ ve hk'e, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ kaꞈ nyi ma nehˬ ve hk'aw g'a te chehˇ puiˉ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e te maˍ piˇ leh gu piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Aˉ chuˇ tcuhˍ laˇ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh g'a maˇ va leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh bon kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ aˉ chu tcuhˍ piˇ taˍ ve law, yawˇ htaꞈ naˬ tcuh gawˬ tcuh taˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mawˬ a ve shiˍ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo yawˇ henˇ yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law puiˉ tuˬ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve naˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ paw sha leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'o g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw maw ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw maw jaˇ ve dawˇ htawˇ kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh hk'a lehˬ law taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te leh taꞈ iˉ g'a law taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, taꞈ iˉ law maˇ hpehꞈ leh g'a tu te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Noˉaꞈ hk'e yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e lehˬ, law kaꞈ g'a law ve, kanˉ kaꞈ g'a te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha geh lo ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'e k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to 25 hk'awꞈ hk'e hk'a dehꞈ law htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yuˬ law k'o kaꞈ lehˬ, 13 hk'awꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ kaꞈ 45 hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh g'a law a tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, te chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a law a tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ hk'e k'o, kanˉ k'aꞈ te chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law a ve, Aˍbraˍhanˍ k'o taꞈ iˉ law a cawˇ ve maˇ law leh ca k'awꞈ tu te ve pa taw, te hpiˇ ve hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ teˇ maˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ uiˍ ve heuˆ gaˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ gaˇ k'o, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ g'a piˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui g'a jawꞈ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui naˬ piˇ dawˇ leh jawꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui daꞈ piˇ dawˇ leh jawꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e g'a hpuˇ ve tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ gaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ la tuˬ tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve htawˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui luˬ k'ai ce k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ, g'a hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ kaꞈ, teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, Kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve luˬ ve shawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ gaˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yuˬ law k'o, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a toꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ leh nyi ma pfuhˇ ve pa taw, yehˬ k'a taˍ kuiˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ caˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, k'oˆ sha yaw sha maˍ sha tuˬ ve awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ hu uiˍ g'a piˇ ve yoˬ. Hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, kanˉ te ve k'o daꞈ jaˇ ve hk'aw kanˉ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, uiˍ la chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le uiˍ la tuˬ kaꞈ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na hk'a henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ naꞈ laˇ awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.